Manaquel 12. Libro Cielus Noster. Tomo segundo. El prisma del Arcal Mayor. Cuarta parte. Apologías de un país lejano. Capítulo cuarto. Rojo. Manaquel 12. Escuchad, tambaleante ser. Habéis llegado al poder, en medio de la ilusión, al creeros capaz, a través de vuestros pobres talentos, de ser quien lograría catapultar la otrora conocida dicha, que significó el engrandecimiento de los valores humanos y de la verdad de su esencia. Habéis gozado de la beneplácita confianza de vuestro pueblo, ya que ellos creyeron y confiaron en vuestras bellas y prometedoras palabras. Mas, la verdad pobre, que se desdibujó rápidamente, en vuestras frases repetitivas, fueron la tapa de la cripta lúgubre, en la cual ahora serán lanzados vuestros restos. Pobre peón insignificante, que no poseéis las virtudes mínimas, y los dones necesarios, para ser un verdadero rey. Y os armasteis del equipaje necesario para emprender un largo viaje, mas solo llenasteis en él las riquezas mal habidas que lograsteis con vuestra ambición, en medio del desierto estéril de vuestro oscilante proceder, bajo un cielo gris y tormentoso, que os ensombrece, y demarca el triste tiempo de vuestra miserable gloria. Seréis recordado por vuestra cobardía, por vuestra ineptitud, y por haber vendido, a los desalmados, la paz de los vuestros. Y habéis amordazado al pobre, con la mordaza de vuestra riqueza. Y habéis sometido al viejo anciano, a vagar con hambre, en medio de su miseria. Y habéis promulgado las leyes para someter a vuestro pueblo. Talando el sustento de quienes os dieron sus preciadas vidas, que se esforzaron con dedicación y empeño, y a quienes os sirvieron, en vuestra ciega carrera hacia la obtención de vuestras mezquinas metas, y a quienes hoy despreciáis, como cáscaras viejas e inservibles. Por cuanto, de todo esto, será necesario que rindáis cuenta, antes de que se sellen vuestros labios, y antes que caiga vuestra cabeza. Puesto que no basta, tan solo, con sentirse rey, sino, es necesario verdaderamente serlo. Puesto que no basta con sentirse uno de los 7 escogidos, sino, poseer realmente las condiciones que favorezcan el nacimiento de un destino prodigioso. Y presenciaréis cómo vuestras leyes vacías se esparcen en el viento, mientras sentado, sin poder hacer gran cosa, agonizáis lentamente, al ver vuestros esfuerzos manipulativos, caer desde los libreros corruptos. Porque, desde toda esa enmarañada pila de libros inútiles, se desprenderán las páginas sucias, de vuestras sucias manipulaciones. Porque en el umbral estrecho de vuestro moribundo hogar, deberéis esperar postrado el tiempo, que lento pero inexorable, os ajusticiará, mientras palidecéis sombrío al paso vacío de vuestra existencia, y mientras se posa sobre vos, aquel cuervo negro que usurpará vuestras riquezas, y vuestra otrora, y muy conveniente posición. Seréis devorado lentamente, por aquellos mismos, que alguna vez, llamándoos rey, os jurarán lealtad. Clase hipócrita, de falso credo y sin honor, que sirven a su oscuro amo. No bastará con sepultar vuestra cabeza en la oscuridad y el anonimato, puesto que ya habéis sido marcado por la ira. No tendréis descanso, ni sosiego, ni lugar para hallar la paz. Seréis un paria en vuestro propio reino.
caerá sobre vos el peso de vuestras equivocaciones. Y quedarán vuestras ideas oscuras, apagadas en aquel desierto de la corrupción. Y quedará vuestra barca, flotando a la deriva, en medio de un océano tortuosamente quieto, donde os será imposible navegar. Puesto que ya hace mucho, que creció el árbol del ajusticiamiento, aquel donde serán colgadas y exhibidas vuestras mezquinas debilidades, y vuestras reiteradas ineptitudes. Y os llamarán, débil, y mamerto, cenutrio, e incompetente. Mientras, languidecéis en aquel desierto seco y triste, que vos habéis ayudado a crear. Y donde vuestro último aliento será asfixiado por la máscara de vuestra hipocresía. No alcanzará a llegar a vos la magnanimidad de la misericordia, puesto que seréis incapaz de corregir vuestro destino, antes de vuestro ajusticiamiento. Puesto que os habéis posesionado de la tierra, y a ella le habéis dado un valor irrazonable, en medio de planteamientos sórdidos de perdularias arrogancias y mezquindades. Y habéis transformado en comercio, todo cuanto os fuera dado, a vos, y a todos como vos. Y habéis dejado fuera al humilde agricultor, despojándole de su herencia ancestral, de su fuente de subsistencia, y de la posibilidad de enorgullecerse por sus modestos méritos. Vil corrupto, ambicioso, licencioso y déspota. Y como gran señor, sobre una tierra que no os pertenece, os pavoneáis de aquí para allá, sumando las ganancias sobre un campo desprovisto de vida, mientras edificáis un hogar vacío, con moradores vacíos. Cuanto os hace falta, para saciar vuestra ambición, y para que os sintáis por fin, satisfecho. Mas veréis vuestros graneros, ausentes de grano. Por la suma de vuestras equivocaciones, seréis desprovisto de aquello que, con tal furiosa locura, arrancáis de la tierra, y no compartís con aquellos que más necesitados están, porque en ellos, el hambre y el desamparo, consumen, como un sol abrasador en medio del desierto. Y os hacéis llamar defensor del pueblo, vociferando vuestras promesas a los cuatro vientos, promesas de hombre insulso subscrito al partido de vuestras conveniencias. ¿Qué fatalidades no os esperan, en medio de un pueblo que os pasará la cuenta, de todo aquello, que no hayáis cumplido, y de todo aquello, que hayáis robado de las arcas del destino, de los hijos de Dios? Por más lejos que arrojéis la llave de la puerta de la santa libertad, siempre será rastreada y encontrada por quienes, siempre, se opondrán a la tiranía. Podréis mantener encerrados a los opositores de vuestro absolutismo, pero jamás lograréis atrapar los pensamientos que en ellos viven, como un brioso sentir que se desborda por entre los fríos barrotes de vuestra patética arrogancia. Y transitaréis zigzagueante, de un libro a otro, hablando de leyes inoperantes, caducas y licenciosas. Ostentando títulos, que jamás obtuvisteis en estudio alguno, pero que os permite llenaros la boca con la cuestionable vocación de servicio público que decís poseer. Y habláis de ello orgullosamente, como quien hablara de cualquier otro asunto, siendo que ninguna persona os cree cuando decís tales mentiras. Y puesto que decís que sois de una ética irreprochable, de una integridad a toda prueba, y que mostráis vuestras manos desnudas y limpias, sabed que todos han caído en el error, y tan solo por ello, son incapaces de lucir una ética y moral intachable, ya que jamás se debe considerar a humano alguno, como un ser desprovisto de defectos, limitaciones, carencias y fallas. Hablar de ese modo, es por decirlo menos, una burla. Y habiendo erigido altares de consagración profana, en los efímeros despertares de las conciencias humanas, y haber hablado del escarnio, como así del paraíso, del averno, como así del Parnaso, os encerráis en torno a creencias funestas y de artificiales sabidurías, en el seno de vuestra bóveda oscura y fanática, que lleva a otros tantos más, hacia el precipicio de la abstrusa fe ciega. Candelabros que no dan luz. Altares abiertos solo para algunos escogidos. Culto a la idiotez. Oscuros ritos salpicados de sangre inocente. No celebréis vuestros triunfos, olvidando quiénes sois. No destapéis las botellas para celebrar, estando vuestras copas llenas de sangre. Porque en el desierto seco de vuestra avaricia, estáis solos, mientras la arena sepulta vuestros insuflados egos y vuestra pobreza espiritual que, sin lugar a duda, es aquel flagelo que os marca y os delata, así como aquel instinto e irreflexión que no os permite daros cuenta de vuestro antagonismo.
Porque vociferáis sobre temas perdidos y sobre conciencias utópicas, mientras cercenáis la vida que crece y puebla este mundo frágil y delicado. Habéis convertido en leña todo cuanto habéis posado ante vuestros ojos, y ante vuestra mente, y desolado la tierra, con un incansable crujir de vuestro feroz oportunismo, y la implacable sed que tenéis de poder. Y habéis llenado el paisaje de incontables elementos inservibles, destruyendo para construir todo aquello que no necesitáis, sin pensar en que todo aquello que destruís, os será necesario para subsistir. Así, en medio de creaciones inútiles, en los desmedidos y desconectados vínculos de las cosas materiales, sois como burbujas de jabón que vagan sin rumbo en vuestro mundo en desorden. Sembrando artefactos inútiles, en medio de una vida inútil. Templos vacíos, en una tierra vacía. Tierra agreste, en una tierra agrestemente dividida. Paisajes estériles. Surcos sin sembrar. Campos sin florecer. Largas extensiones de tierra, sumidas en el abandono y el lamento. Cuánta necedad, cuánta apatía, cuánta inconsciencia. Habéis secado los lagos y detenido los arroyos. Habéis profanado los lugares santos, y esparcido la reseca arena junto a los altares. Habéis fabricado escaleras para alcanzar las cumbres del cielo, mientras aquellos otros, subsisten en las cavernas pobres de la miseria. Os eleváis sobre las cabezas de los gentiles, ostentando un sitial, que no merecéis. Desproporción grosera, que agranda, más aún, la brecha que separa al pobre, del rico. Al que todo lo posee, del desposeído. Solo para agrandar aquel ego humano, que lo lleva al extraño mundo del inservible orgullo. Y edificasteis catedrales, en medio del deslumbramiento de vuestra fe. Y os hicisteis esclavos, primero de su edificación, para luego convertiros en esclavos de su adoración. Mas olvidasteis su razón de ser, y su verdadero origen. Más dejasteis que éstas sucumbieran en el fuego de los ritos profanos, mientras se abría la puerta para traer desde las tinieblas a la oscura bestia. Y visteis caer del altar, el cáliz de la abominación, aquel en el cual bebieron la sangre del justo. Y ahora que presenciáis, en el esqueleto de su otrora y pasada gloria, comenzáis lentamente a comprender, sobre las tristes calamidades, de aquella horda de fanáticos ególatras que, en su sangrienta conquista, se alimentaron del miedo de aquellos que obedecieron ciegamente sus falsas leyes y sus dogmáticos ritos. Y abriendo puertas, en medio del completo vacío de sus tenebrosas almas, lograron reinar sobre un desprevenido reino, que jamás ha tomado real conciencia de su verdadero poder, y de la fuerza imparable e ingobernable de su espíritu libre. Y fue separada la mujer, para que fuera sacrificada. Y vejada, para que se violentara su sangre. Para que así, en la consumación del poder de la oscuridad, se diera forma al lento avance de su reino. Y los calabozos se llenaron de dolor, y fueron puestas allí, para que gimieran en su agonía. Y aquellas que no fueran sacrificadas, se postraran ante el látigo de sus castigadores. Puesto que son ellas las poseedoras de la energía de la Tierra Madre, la cual gesta en su interior las transformaciones de la materia consciente. Y así, sometidas ante el yugo de un poder oscuro, sometidas por una casta de no humanos, fueron las favoritas por los señores bestias, para engendrar con ellas, a su creciente estirpe. Y esperando los tres escogidos, silenciosa e imperceptiblemente, el tiempo para infringir todo el dolor y daño posible, a los justos en virtud, y a los mansos de corazón, se abalanzaron presurosos a contaminar con falsos credos, con falsas ilusiones y demandas, con falsos abanderamientos y causas funestas e imposibles de sobrellevar. Para que, en nombre de su amo bestia, destruyeran todo cuanto hubiera sido creado y construido por aquellos justos y mansos, y debilitándolos, a través de sus miedos, fueran presa fácil, para la manada de lobos, quienes le darían caza, acechándoles desde cerca, para dejarse caer con furia sobre sus hogares, y su floreciente reino. Y separado quedó el sitial del ecléctico e inútil legislador, aquel que cimentó con sus precarios conocimientos, el camino tortuoso que debería recorrer su amado pueblo, porque contaminando las aguas cristalinas de la libertad, selló el destino de muchos quienes, le dieron gratuitamente la potestad para arruinar sus apreciadas vidas.
y en el lago manso, de agua sucia, y contaminada con sus maldicientes iniquidades, abrevó la masa disoluta e ingenua, aquella masa que no aprendió de sus mayores y ancianos, aquella que no aprendió de su doloroso pasado, y la cual dejó, una vez más, que el día se transformara en noche, y que el día no fuera más que una noche fría y oscura. Mirad allí, y allá, y por doquier, los que hablaban entre sí, sepultados por la arena del desierto de la ineptitud. Mirad los vestigios de sus otrora pasadas y mal justificadas atribuciones, y los vestigios de sus ineficientes obras. Mirad cómo pueblan el vacío de lo desconocido, porque desconocidos serán para quienes no osen intentar hallar el origen de su inútil existencia. Mirad. Mirad vuestra barca, surcando en el lago seco del silencio y el ocultamiento, de todo aquello que secó el manantial de la vida. Mirad sus velas blancas, en aparente estado puro e inmaculada pureza maltrecha y falsa, cuales principios falsos, como estandarte falso, como símbolo corrupto y falso, cual inteligencia falsa, vertida sobre la ingenuidad de los gobernantes falsos, que se insufla con el viento de los poderes, que gobiernan a vuestro pueblo inconsciente. Y os hicisteis fuerte a través de vuestra osadía. Y os hicisteis fuerte aprovechándoos de las predecibles debilidades de los demás. Y os hicisteis fuerte, vestido de leyes atrincheradas frente al avance de los derechos de la libertad consciente. Mas fuisteis aplastado por el peso de vuestro propio absolutismo, ya que no se os concedieron las garantías del error, para que de esa forma no expusierais vuestras innumerables faltas, con las disculpas estériles e injustificadas, al no ser capaz de conceder a otros, como prerrogativa, lo que ni vos mismo concedéis como excusa. Corréis por el camino del aprovechamiento, del oportunismo y de la corrupción, puesto que corruptos sois al negociar las leyes para vuestra propia conveniencia, y para la conveniencia de aquellos, iguales a vos. Corréis por el camino maltrecho, aquel que viene desde el lejano horizonte del primer acto, inconsecuente y deplorable, de la deteriorada condición humana. Aquel acto arraigado en vuestro ser, como hierba mala, enraizada por doquier, aquella que tiene como propia ley, el hacer caso omiso a las leyes del Padre, y a la prerrogativa del cambio. Puesto que es allí donde adquirís la desfachatez que puebla vuestra semblanza, la cual escondéis cabizbajo, para que no sean delatados vuestros más altos temores, y vuestra más sórdida locura y ambición. Mas sabed que aquel peso disfrazado en vuestra mano, aumenta cada día, más y más, y pesa cada día, más y más. Porque ya se han puesto los ojos en vos, puesto que ya sois víctima de las miradas que os acechan y escudriñan, mientras creéis, en vuestra vaga e ilusoria imaginación, que podréis salir incólume ante tan graves hechos. Idiota. Sin tener ya, ninguna cosa más que ofrecer. No importa que, esperéis y esperéis, a que se abra nuevamente la puerta, para volver a entrar por ella, y podáis colaros dentro, allí donde está, todo aquello que no seréis jamás capaz de lograr, por vuestros propios medios, y por vuestra propia capacidad, no. Ya que habéis nacido parásito, y parásitos iréis de este mundo. Mas entended que todo tiene su tiempo, que todo tiene su orden, y aquello que cerrado se encuentra, cerrado mañana, se encontrará. Sabed que nos es digno de ser considerado, cuando no reina en el corazón, la dignidad. Y aquel cuervo negro que os da sombra, y que espera pacientemente ante la sórdida estampa patética de vuestros ademanes, os dejará dormiros tranquilamente en el valle de la locura, para así, muy lentamente, devoraros el alma. No seréis recordado por vuestras obras, sino, por vuestras reiteradas faltas. Y si es que haya quien, algún día, las considere recordar. Idiota. Sin tener ya más, ninguna posibilidad de entrar. ¿No veis acaso, que ya fuisteis atrapado por la mano de la justicia? Mas no por la justicia del humano, sino, por la justicia del poderoso y perfecto universo, de todo lo existente, y de todo lo creado. Aquella que obra perfecta hacia todos, y hacia aquellos que osan perpetuar su maldad. Puesto que no hay poder en la tierra que no se subordine a ella, ni se escape a su colosal poder y fuerza. Porque seréis retirado de este mundo, en medio del caos que creasteis, por medio de la confusión de vuestras ignorantes y malintencionadas palabras.
porque seréis tomado, como una pieza de ajedrez, y sacrificado por vuestro oscuro Señor, para convertiros en un simple instrumento de útil pero breve uso, el cual solo nace, para ser sacrificado para la obtención de un fin mayor. No esperéis reconocimiento. No. Aquellos como vos, han sido marcados como ganado para el matadero. No disfrutaréis de la dicha que se recibe, por la suma total de los buenos actos, porque vuestros pobres actos, serán restados a los pobres logros, de vuestra episódica existencia. Solo se os permitirá como gracia, el contemplar y ver, cómo cae vuestro patético, y corrupto mundo de ambición. Manaquel.